Mu gihe uwurongoye CNL Aimé Magera ku ruhande rwa Erope yariko apanga kudurumbanya urugendo rwa Perezida Evariste n'abamushigikiye bose b'inkwegura-mizeze, Perezida wa Tanzania yashimiye Uburundi avuga yuko Uburundi bwidegemvya ari umutekano mu karere, yongera ashimira n'abarongoye Erope ko bakuyeko ibihano Uburundi. Siniguzi nani nanga, siniguzi kwenda ugwembe, siniguzi igihugu igihumeka sinasorekeye gusorora abasha. Muganga batari umuravumba abasha. Ewe Burundi dukunda uri igihugu cifashe. Tongera tugushemeze muruharamba. Igihugu cifashe kuko abana wibarutse. Tongera tugushemeze muruharamba. Kaze rero mwese kuri Tuyagire Vanessa. Mu gihe Aimé Magera ayoboye CNL ku ruhande rwa Erope yariko yegeranya izindi nyankaburundi ngo baze kudurumbanya urugendo rwa Perezida Evariste, Perezida wa Tanzania wewe yagarutse ku ngingo yo gushimira Union Européenne ku ngingo bafashe yo gukurako ibihano igihugu c'u Burundi. Aba igihugu kibanyi ca Tanzania kibandanya kugaragaza urukundo kidukunda. Rero nk'uko mubibona iyi ni foto ya Samia Suluhu Hassan ari kumwe n'uwurongoye European Union. Hanyuma mu mubonano wabo yashimiye cane European Union ko bakuyeko ibihano Burundi, aranavuga ati burya Uburundi butekanye gisigura amahoro ku karere, ni vyiza kuri twebwe twese nk'abantu baba bari mu karere. Iyo igihugu gitekanye leta kubona Uburundi mwarabukuyeko ibihano ni ibintu vyiza bigiye kuzotuma batera imbere nabo bisununure nk'ibindi bihugu vyose. Ariko mu gihe Tanzania yoyo ishima, mu gihe Tanzania ishima biragaragara yuko abarundi bisamburira ko bakiriho, abarundi bafise agatima ko kwisamburira ko baracahari, guko uyu Aimé Magera n'izindi nkunzi zinda bobo ngo bariko twumvise ikiganiro avuga yuko ngo bariko bariyegeranya ngo baje ngo kurwanya ngo Perezida Evariste, ngo Perezida Evariste ngo numu, ngo Perezida Evariste ngo abandanya ngo kwica. Tuvugishe ukuri twese turakurikirana amakuru yo mu karere. Nimba hari ikintu tutokwagiriza Perezida Evariste nta kosa na rimwe na rimwe ku ruhande rwiwe turamubona ko twovuga ngo ibi bintu ngo turabona yuko twobimuhora, ngo ibi bintu ngo Perezida Evariste akarakora. Perezida Evariste ari kumwe n'abanyagihugu, amakuru ava mu gihugu nta munyagihugu n'umwe ariko aridogera Perezida. Abanyagihugu baridogera bamwe bamwe mu nzego banse gushigikira Perezida, mugabo nta bantu bariko baridogera Perezida. Bigaragare rero yuko agatima k'abarundi b'imizeze miremire nama mvuga b'abanyapolitike ko kubandanya basambura igihugu cacu yuko kabandanya muri bo, ku kubera ko bamenyereye kurya batarushe, bakagomba kwiba ubutegetsi, bakagomba gutyoza igihugu cabo kubera imizeze yabo. Ni ibintu bibabaje. Mu gihe mubona uyu Tundu Lissu, Tundu Lissu murazi ukuntu yanka Magufuli, Tundu Lissu murazi ukuntu yahora avuga nabi CCM, Tundu Lissu murazi ukuntu buri munsi ugiye kuri Azam kuri televiziyo ya Tanzania nta munsi warimwe adahamagara atanga ikiganiro mu gatondo anenga ubutegetsi. Mugabo Tundu Lissu yaje kubonana na Suluhu Hassan baravugana, kuko arabizi neza yuko abatanzania atiyoroheje ngo abereke yuko yubaha umuperezida wabo. Arazi yuko muri kazoza yozogira ibibazo gukonvensinga aba CCM ngo nibamutore. Imbere yuko aba CCM bamwizera bakamutora, nuko yereka icubahiro umuperezida, nuko yereka icubahiro umuperezida wa Tanzania, akabereka yuko nubwo ivyo avuga ari vyinshi ukuntu yifuza ko bigenda, mugabo yuko kandi atanka umuperezida. Wa Tanzania. None nk'uyu Aime Magera, aho gutegura ikiganiro nk'iki ngo ahure na perezida w'u Burundi bayage, kubera bwa bukunzi bw'inda bwuzuye mu mitima myinshi y'Abahutu n'Abatutsi b'abakunzi b'inda b'u Burundi, kubera kwa gusesa amaraso bamenyereye, we yabonye yuko igikwiye ari kurondera ngo abantu muri Europe ngo baze kwiyamiriza ngo perezida. Ariko ndazi neza mwese nk'uko muri Europe muhazi, ndazi yuko nimba yarose benshi, yarose umugore wiwe n'abana biwe n'abandi bantu nka bangahe. Ndazi ko atababa bariyo, murahazi muri Europe ukuntu haba hameze. Umuntu wese aba ari busy yiruka n'ubuzima bwiwe. Kuza umuntu atahura adafise ku muntu adafise akandi kantu ku ruhande ko kwanka perezida Evariste, nta perezida Evariste wohamagarira abantu ngo baje kwiyamiriza. Nta muntu n'umwe yovyemera, nta n'uwo kumva uriko urabivuga atari uwo muri kumwe muri uwo mugambi wo guhonya abantu yoguseka uriko uravuga yuko woza kwiyamiriza perezida Evariste. Uwo kumva ngo uhaye ukoranya abantu ngo baze kwiyamamura perezida Evariste yoguseka 100%, guko twese turabona ibikorwa ariko arakora ukuntu ari vyiza mu gihugu. Turemeza neza yuko hariho abariko baramunaniza. Yes, biragaragara, kandi nawe arabivuga. Murabona yuko avuga ati: "Nimumfashe dufashe abanyagihugu." Mugabo ntidushobora gufata abariko baranka kumufasha ngo tubamuhore, kuko iryo si ikosa ryiwe. Rero kandi nta n'akarengane muri kino gihe mu Burundi. Hariho inzara ku vy'ukuri, mugabo inzara ihari si kuvuga ngo ni inzara iriko iterwa ngo nuko ngo ari ubwicanyi. Ni inzara nyene yama ibaho bivanye n'uko économie y'igihugu ari ntoya, niyo iriho. Kandi abo bantu bo muri opposition babesha nabo bashitseyo bobo mbere ni n'ibidebire. Barerekanye ko ari imihimbiri, barerekanye ko babwirwa amabwire bakemera, barerekanye yuko umuntu wese azoza kubabwira ati: "Nimwice abantu banyu", bazobikora. Barabigaragaje. Je nobahanura abo bantu bari muri Europa baba Aime Magera babandanye gukora ubuzi bwa janitorial, bwa housekeeping, bwa server, bwa packaging and packing, ibintu byose muzi, ubuzi bwose buhabwa impunzi nibabukore neza, kuko nibo bikuye mu mata n'ubuki bikura mu gihugu nka kiya c'u Burundi, bemera kudurumbanya umutekano w'u Burundi bishimiye abakoroni. Kumba abakoroni bobo bishakira aba janitorial bazoza kubakoropera. Bandanye nyene gukora ubuzi nk'ubwo twese twashikiye ko nk'impunzi muturiye, mugabo mureke kuvuruga perezida w'igihugu. Iyo muriko mufata nabi perezida, muba muriko muragaragariza Abarundi bose yuko naho mwoja i Burundi ataco mwobamarira. Uri umunyapolitike w'ubwenge arose opportunity yo kuvugana n'umuwokoza wiwe, ariyorosha akagenda bakayaga, bakabura baharira, mugabo bakayaga, akaza kuvuga ibindi kiganiro caheze. Gutyoza rero umuperezida nka perezida Evariste bigaragaza yuko naho wotogwa ntaco womarira abanyagihugu, kuko uyu muperezida ni ijwi ry'abanyagihugu, aserukira abanyagihugu, yashizweho n'abanyagihugu. Mu gihe wewe wifuza kuzogenda mu kibanza ciwe ngo uyobore abo banyagihugu ubu no musi ayoboye, utegerezwa kubanza kubereka ko ububashe ubicishije muri uyu muperezida. Ntushobora kuja gutyoza ngo yagiye ngo arabutabuta, ngo abundarara ngo mu mpisho. Perezida ntagenda mu mpisho wa muntu we. Perezida n'umuntu akomeye, naho yoba afise agahugu kangana n'agakomine yitwa perezida, aba agusumba, arasumba wewe icubahiro afise. Ofisi yododora akakinjirwa n'abamucungure mutekano. Wewe Aime Magera uri muri Europe, nta buzopfa urose, nta n'ivyo uzofushitseko, nta n'ivyo uzofushitseko. Kandi abanyepolitike muriko muratagarane, Abarundi bariko barikangura cane. Urwaruka ruriko rurakura nago ari nago rwishi ruzi ubwenge cane. Ntimuzosubira gukoresha akarimi ngo Abarundi ngo babemerere. Ntimuzosubira gukoresha akarimi ngo Abarundi babemerere, kubera ko barabona ingeso zanyu, barabona ingeso zanyu. Mwebwe nk'umuntu kubahenda ati: "Sambura igihugu canyu", mukavyemera, amabwira ati: "Genda mutere intambara mu gihugu canyu, mwice bene wanyu", mukabikora, vyerekanye yuko muri bigugu ku vy'ukuri. Umurundi wese azi ubwenge, aba bantu bateye muri 2015, nta n'umwe yozofa asubiye kubesha ngo ni umuntu ngo yoyobora igihugu. Nta gihugu mwoyobora, nta n'umutumba mwoyobora, nta na komine mwoyobora, kuko mwerekanye ingeso mbi, mwerekanye ingeso mbi. Nta kintu na kimwe cari kitagenda mu gihugu cari gituma mutavuga ati: "Hey, dusubire hahandi harusha. Nimba vyase, dusubire hahandi harusha, turabe yuko ibintu vyogenda neza." Mwari kubitwara neza, mugabo mwakanzwe nabo ba rutuku baje bagira fake smile zabo, barafakinga, baraseka. Namwe naho ibinwa murasamika, igihugu cyanyu murakidoborora, muriruka. None ubu muri hehe? Muri aba janitorial, aba housekeeper, aba cook, aba chef, aba cleaner, abaki bose, aba CNA bo kuza koza abasaza b'abakoroni bamaze gusaza. Ibintu vyose babona bibi bishoboka batokwikorera nivyo babaha, nivyo mukora. Ibiti mwari mufise iwanyu mwaravyiyambuye, mwiyambura icubahiro. Abasigaye mu Rwanda nabo ubu baramaze kuzingama nzorambo yabagize imisaya yaramaze guhombana, wogira ahubwo ngo Kagame ngo abapancinga ingumu buri munsi, kuko imisaya yarahombanye, amasura yarahindutse. Ku kubera iki mwikuye mu mata n'ubuki? Rero ibintu vyo gutyoza perezida, kuva vy'ukuri ngo perezida ngo mu gihugu ngo hari akarengane, adonda ibintu vy'ububeshi, ivyo bintu sivyo. Abanyapolitike mureke kuza muraduhenda. Burya natwe twaramaze kubikangura, twaramaze kumenya yuko mumeze nk'abagore babiri bapfa umugabo. Igihugu c'u Burundi n'umugabo wanyu, namwe abanyapolitike bose muri abagore baco, mugashaka yuko umwe umwe wese atona kuri ico gihugu. Ntimuzosubira gukoresha akanwa ngo mubeshe. Koresha ibikorwa, mwerekane ibikorwa bigaragara, erekana ibikorwa bigaragara, kandi mwambare ukuri, mwambare ukuri. Vya bindi vy'ukuri mubivugisha ukuri, vya bindi bitari ivy'ukuri mubivugisha ukuri. Uriko urahanga perezida Evariste uyu, uriko uramuhanga ngo hari ibintu vy'ibibi ngo ariko arakorera abanyagihugu, ubu twogeje abarundi bose. Uzovuga bariya abagenerale bose tuzi ibi bisuma, naje aho nzogushigikira tu, kuko biragaragara. Ariko kandi ikintu naco utobesha, ntiwobesha ngo nibaveho ujeho, kuko ndazi ko ataco uzomara. Bobo na mitende baratena ayo makosa yose turiko turavuga bakayakorera mu gihugu. Namwe nta nuko mwatenye ngo muyakorere mu gihugu, mwe mwahisemo kukidandaza ku bakoroni, muhitamo kuba abasirevu. Nico kintu gituma mvuga nti nubwo dufise n'ibindi bigenerale hariya vy'ibisuma, na je nemeza kubera ari ibisuma, ariko nubwo bihari sinovuga ngo mubisimbure, nta na gatoyi, nta na gato, kuko mwerekanye ubudebire burengeje. Ahubwo jewe ikintu nobisaba nibihinduke, bikore nyene ibikorwa abanyagihugu bifuza, bareke kubona yuko abanyagihugu ari ubucafu, kandi baze bashigikire perezida, bareke kwiyumvira ngo barindiye ngo bananize perezida, ngo abanyagihugu ngo bamuhage, ngo hageze amatora ngo bazoce batarukiraho ngo babatore. Ivyo bintu abanyagihugu barabibona, kandi natwe turiko turabibona. Dusemerere, dusemerere tuvugisha ukuri, apana kubesha. Dusemerere dutunga agatoki aho gakwiye gutungwa, apana kubesha. Ibi bintu vyo kubesha, ubu ubutegetsi bwa Evariste ntibwera ngo de, kuko nta butegetsi na bumwe bwera mw'isi ngo de. Ariko ngo mukoranye ngo mutyoze ngo perezida ngo myigaragambyo, nagoma ndababwiza ukuri, Kagame arabahenda. Kandi ikindi naco, Kagame yaramaze gutagaranti umufumu yaragurako ibidayimoni ntibikiduga ngo bimuragurire neza. Abakoroni yari yarirasaze, ururasago rwaramaze gufudika, ntirukiboneka aho baruciye. Nagoma ndababwire ko yo harya mwarahenzwe. Ikizokurikira kizoba kurondera uburyo. Nimba mushaka nyene kugaruka mu gihugu mukaba abantu, mukora ibiganiro bishasha nka bijya musubiri Arusha, musubira Tanzania, mugasubira Arusha, mukarondera ababahuza, mukayaga neza, mukagaruka mu gihugu. Mugabo kubesha hoho ngo muzosubira ngo kugaruka ngo kuza ngo mubicishije mu nzira yo kwica abarundi ngo mugaruke ngo mwinjire mu gihugu, nagoma ndababwiza ukuri, baba abanyepolitike b'abahutu, baba abanyepolitike b'abatutsi, mwese twarabahinyuye muri babuzeze. Umugambi wanyu ni uwo kwica no kwiba, nta mugambi mwiza mufitiye abanyagihugu. Nico gituma turose uwo tuvuga ngo aragendagendeka nk'uyu perezida Evariste, ntimushobora kumuhanga ngo twemere. Hanga abandi bandi mu gihugu bariho bariko bariba, baraba amakosa ariko barakora, muvuga y'ukuri, apana yo kubahanga ngo mubatyoze gusa ngo mwizina ngo muzoca muhasubira. Ninde azobahijwe? Ninde azobahijwe? Ninde azobahijwe? Ubu abatutsi mwahenze ngo babakurikire bakaja iyo muri Rwanda, amagorwa bafise nayo kutiturwa, abana babo barabaye ibirara, abandi babaye indaya kubera mwebwe. Abari nabo bamenyereye guteramana n'abandi, bakarya, bakataha, bakanwa neza batababaye, ubu ntibafise aho bateramira, kubera ko mu Rwanda hakora ico bita ngo maneko. Wicarana n'umuntu akakubaza ibibazo vy'iperereza, nta mahoro uronka kubera mwebwe. Mwa banyapolitike mwe mwarataye garanti mwese, mwese. Umunyapolitike azogarukana valeur ni ukora neza wenyene, uwereka abanyagihugu akabishira mu ngiro, apana kujaho ugaca ugenda ukadibama, ukaza uriba ibihumbi vya leta, urya abanyagihugu batakuzi niyo usigaye uba, abanyagihugu batazi ngo bimeze gute, utigera ubitaho. Mwese twarabahimvye, mwese twarabahimvye. Rero twese turi mu bigo vyo hanze, turiko turakora ubuzi duhangayika. Namwe nimukore muhangayika nkuko twamye twoho twakuriye mu buhungiro, twarabimenyereye. Ariko mwebwe nimba ariho mugikangwa n'ubuhungiro, ni mu busonsomere nyene, mu busomere, murabe nuko bimeze. Abo bana banyu bashire mu mashuri, ahubwo bige ibishoboka vyose nkuko natwe twese turiko turabigira. Mu bahanure ntibabibirara, mu barinde ibiyayura mutwe, mu barinde gukinisha inkoho, kugira ngo nibakura bazovemwo abana beza bafise diplôme z'ukuri, bafise amashuri. y'ukuri, kuko muri ibi bihugu niho honyine bashobora kuronka éducation y'ukuri. Murabizi neza yuko éducation y'u Burundi mwari mwarayishe, muyicana na bariya bariyo nyene. Éducation y'u Burundi ntitwoyizera. Aba bana rero reka bige neza, hanyuma bamaze gukura mubandanye kubigisha gukunda igihugu cabo. Bamaze gukura bagende mu Burundi batagiye gutera intambara, ariko bagiye gukorera igihugu cacu, nkuko twese turiko turahanura abana bacu, twaba turiho twaba tutakiriho, yuko bamaze gukura bazosubira mu bihugu vyacu kuza guteza imbere igihugu cacu. Muga kubandanya mudoborora igihugu, muryana, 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 ababanyi babone ati Uburundi ivyiza vyabwo nubu, mugabo mwebwe bene vyo mubandanye muryana, muryana, mwarataye garanti kera. None abo batumiye uyu Perezida Evariste si abantu mwirigwana? Si nabo mwari muri kahuni imwe? Icatumye batabizera niki? Ntawizera débile, ntawizera débile. Iyo umuntu avuze ngo uri kijuju, aba hariho abantu baca bashavura. Ariko tuvugisha ukuri, aba bazungu babanza kukwicarika bakakwitegereza. Basanze n'umukoropesho mutazi n'ukuntu bawufata. Basanze ata kintu na kimwe muzi, baravuga ati: "Oya, aba bantu nta gihugu twobaha, reka tubandanye nyene gufasha stable government ihari, ibandanye gufasha abanyagihugu." Baraduhenze. Mwe mwahora mubahenda muri kure yabo, batarabiga barabazanye, barabiyegereje, basanga muri amakopo ye ingunguru, ingunguru uteye kwi akabuye niyisamirana kubera muri vide, mutangura kurira. Nimwicare mu buhungiro bubanwe, nta kundi. Mwese rero mukore, mugire umusi mwiza, mukore subscribe na share. Murakoze, bye.